Communiquer la cinquième année primaire, l'unité didactique numéro 4. Aujourd'hui, nous avons une leçon de l'orthographe, le deuxième orthographe dans cette unité, intitulée les homonymes. Les homonymes en, sans, sans. Nous avons déjà vu dans la précédente séance les homonymes. C'est. Aujourd'hui, nous avons d'autres homonymes. Les homonymes, ce sont bien sûr les mots qui se prononcent de la même façon, mais ils s'écrivent de façon différente. Donc, on passe à la page 127 et la page 128. Donc, on va commencer par j'observe et je découvre. On va lire les deux phrases. Les voyageurs ont trop de bagages. On a beaucoup de mal à trouver un chariot. Un chariot. Madame Alami et son fils sont à l'aéroport. Voilà. Donc, on va lire les questions. Dans la première phrase, cherche deux mots qui se prononcent de la même façon, mais ne s'écrivent pas de la même façon. Bien sûr, je connais Roma. On et on. Donc, O-N. O-N-T. O-N, c'est quoi O-N? L. C'est la même chose que il. Hein? Il remplace il, elle. O-N-T, c'est l'auxiliaire avoir au présent à la troisième personne du pluriel. Comment les appelle-t-on? On les appelle des homonymes. Hein? Des homonymes. Ce sont des homonymes. Les homonymes هما جوج ديال الكلمات كيتنطقوا بنفس الطريقة ولكن كيتكتبوا بطريقة مختلفة. Comment peut-on les distinguer? إذن كيفاش نفرقوا بيناتهم؟ دونك باش نفرقوا بيناتهم هذا بطبيعة الحال سي ان سوجي هذا سي ان فيرب كونجوغي هذا سوجي وهذا فيرب دونك هذه هي لا ديفيرونس بيناتهم دونك ولهذا فاش نجيو نكتبو في الجملة إلا سمعنا on doit faire très attention lorsqu'on les écrit. Dans la deuxième phrase numéro 2 dans la phrase numéro 2 cherche deux homonymes. Comment peut-on les distinguer? Sans et son. Sans وعندنا sans. Donc sans الأولى شنو هي هاد sans الأولى؟ C'est un possessif. Oui. يعني أنني je possède quelque chose. Son cahier, son ami, etc. Son الثانية c'est l'auxiliaire être à la troisième personne du pluriel. هذا avoir à la troisième personne du pluriel هذا être à la troisième personne. Comment peut-on les distinguer? كيفاش نفرقوا بيناتهم؟ دابا مثلا سمعنا قالوا لنا خص غنكتبوا الصون. كيفاش حنا غنعرفوا بان غنكتبوا هذه ولا هذه؟ بيان سور باش كنعرفوا الفرق هذه كتكون قبل من ان نون ماسكولين صون كايي الاخرى بيان سور خصها تكون من بعد واحد لي سوجي وكتعني يعني التصريف ديال اتر يعني il sont يعني راه كتوصف بطبيعه الحال la troisième personne du pluriel المهم من بعد un pluriel هنا هذه كتكون من بعد un pluriel. Donc voilà, on passe à باش نفهموا هذا الشيء نطبقوه. Donc je manipule et je réfléchis. Dans la phrase numéro 1, quel est le mot qu'on peut remplacer par il? Voilà, c'est on. Donc dans la première phrase هذا هو اللي نقدروا نرومبلاسيوه ب il. D'accord? Donc هذه هي لا كيستيون ديالهم. Quel est le mot qu'on peut remplacer par il? حنا قبيله قلنا بان on كترومبلاسا اذا on هو اللي غادي نرومبلاسي par il. Quel est le mot que l'on peut remplacer par avait? اذا avait هذه لامبارفي. مثلا باش ديستانغي بيناتهم هذاك كتصرفوا كترجعوا بحال اللي كتصرفوا في لامبارفي هو avoir au présent ولكن انت كتولي تصرفوا في لامبارفي وكتشوف واش المعنى بقى واش بقى عندنا نفس المعنى ولا ضاع المعنى. بقى لنا نفس المعنى. الا بقى لنا نفس المعنى غنديروا او ان تي. الا ما بقالناش نفس المعنى اذا غادي تكون الاخرى. دونك هنا كيعطيونا لي ديفيرونس كوبتيان طون. قال لك دابا مثلا هنا شنو غادي ندير؟ واش نقدر نقول لي فواياجور افي ترو جايه؟ وي. اذا ولهذا هذه
هنا خصنا نديرو او ان تي، ما خصناش نديرو او ان. Les passagers ont trop de bagages. Les passagers avaient trop de bagages. واش ضاع المعنى؟ ما ضاعش المعنى. On a beaucoup de mal à trouver au chariot. إذا هنا عاوتاني هذا رومبلاسيناه باش بإيل. Il a beaucoup de mal à... إذا ما ضاعش المعنى. إذا هذه هي الطريقة باش نفرقوا بين، باش نعرفوا نكتبوا هذا ونعرفوا نكتبوا او ان تي. إذا هذا كنقلبوه لامبارفي، وهذا نرجعوا بلاصتو إيل، وهكذا كنعرفوا شكون هو اللي صالح لينا. remplace madame عالمي par je puis par tu. que remarques-tu؟ إذا مدام عالمي إلا رومبلاسيناها هنايا وقلنا je et son. مثلا je et son fils. إذا هنا شنو غادي يوقع؟ ما جايش. دونك وبالتالي هنا ما يمكنش نديرو جو ولا tu. فوالا. إذا كورماكتي أن المعنى ضاع. Quel est le mot que tu peux remplacer par été؟ هو هذا. إذا كيما قبيلة رومبلاسينا اون بار افي، لو فيرب صرفناه في لامبارفي، هذا نقدروا نصرفوه فوالا، وكيبقى المعنى هو. إذا فوالا هذه هي القاعدة. هذا الشيء اللي هضروا هنا هو القاعدة اللي دايرين هنا. دونك حنا غنمشيو ديريكتومون نطبقوا هذا الشيء كيما جا في هاد جو روتيان هذا. دونك هنا شنو غادي جو رومبلاس، جو مونطرين، جو رومبلاس باغ اون او بيان. لي شامبينيون واش غادي ندير هنا او ان تي ولا اون؟ شنو ندير؟ غادي ندير هنا واش غادي تجي دابا لي شامبينيون il leur médaille، ما جاتش. اذا هنا وإلا درنا لي شامبينيون افي، اذا افي لور ميداي، اذا هنا المعنى بقى، وبالتالي شنو غادي تجي هنا؟ او ان تي. لومونيم اللي غادي يجي هنا هو او ان تي. ما نقدروش نديرو او ان لان ما نقدروش نعوضو هادي بإل. مي غران بارون او ان ولا او ان تي. إذا نقدروا نقولوا مي غران باري افي، وبالتالي إذا او ان تي. Une femme et on passe les vacances. إذا هنايا واش غتجي او ان بيان او ان تي؟ او ان علاش؟ هنايا جاي فيرب il passe. فوالا ميمكنش نديرو هنايا فيرب وهنايا فيرب. فوالا اكزاكتومون. chez eux. On ne fait pas ولا نقولوا افي ne fait pas. واش نقولوا il ne fait pas؟ دابا هنايا في هاد الحاله فاش نجيو ديما نستحضروا il بالنسبه الى بغينا او ان، ونستحضروا افي الى بغينا او ان. دابا هنا شكون اللي غتجي؟ واش il ne fait pas توجور ولا افي ne fait pas؟ افي نو il. اذا وبالتالي هنا اللي غنديرو هو او ان. On ne fait pas toujours ce qu'on veut. واش غادي نديرو؟ او ان. واش سي كيل فو جايه، ولكن ما غاديش نقولوا كافي فو. ها انت دابا عاد فهمتي علاش كنهضر سو كون صافي. دونك اون باس ا لا باج سويفونت. اذا بالنسبه الاو ان و او ان تي قلنا غنرومبلاسيو باش نرومبلاسيو بافي ولا إل. هنايا باش غنرومبلاسيو. اذا بالنسبه لهادو باش غنرومبلاسيو الصون، باش نعرفوا بان الصون غنرومبلاسيو بمون طون اللي كيشبهوا لها. الا جات المعنى غادي ناخذوا الصون. بالنسبه للصون باش غنرومبلاسيو ايتي، غادي نصرفوه في لامبارفي ايتي ونشوف. اذا سعيد بلوغ باسكو سون بونطالون. يقدر نقولوا مون بونطالون طون بونطالون، ولكن ما نقدروش نقولوا كو ايتي بونطالون. دونك هنا المعنى ضاع، وبالتالي هنا غادي تجي سون بلا تي. لي كاسكاد دو زود واش غنقولوا؟ ايتي مانيفيك ولا مون مانيفيك سون مانيفيك طون مانيفيك؟ ايتي مانيفيك، وبالتالي غتكون سي وباينه لان هنا دونك هنا باينه ادجيكتيف، هذه ديما كتكون موراها. مراد ليس
son chien, mon chien, ton chien. Son chien. Son chien des ON. ON. ما نقدروش نقولوا Morad laisse été. Donc ça marche pas. Donc chien dormir dans son lit, mon lit, ton lit. Lit. Donc Son lit. son lit. ON. voilà ON. Donc ما نقدروش نقولوا été lit. Les tartes. Les Les tartes, pardon. De maman étaient délicieuses. Était. Voilà, étaient. إذا هنا غادي تجي sont délicieuses. Mais son gâteau, mon gâteau, ton gâteau. Voilà, إذا son gâteau. Son gâteau est trop sucré. Les sites touristiques au Maroc واش étaient nombreux Était non. ولا sont nombreux mon nombreux. Son. Était. Donc était وبالتالي غتكون عندنا Son. CSON. Voilà, on passe à cinquièmement. Je m'évalue, je consolide mes acquis. Je complète par en ou en. Le même exercice اللي شفنا قبيله. إذا قلنا هذه افي وهذه il. هذه كنرومبلاسيو بافي il. Les hôtesses de l'air, ils un métier ou bien avaient un métier. Avaient. حيت هنايا هذا c'est un sujet. إذا غتجي هنا ENT. ONT. Voilà. Pourtant il entend ou la avait il وبالتالي غتجي هنا on. Les hôtesses avaient de la chance ou les hôtesses ils de la chance avaient وبالتالي غتكون ONT. Ils viennent quand on les appelle quand ils les appellent ou là quand avait les appelle. Avait les appels. Là quand il هذه غير هنايا حيت هنا جاي لو فيرب كونت il les appelle وبالتالي غتكون هنا او ان ماشي او ان تي هنايا خصك تحطي sinon ils se reposent et puis elles avaient de beau ou bien il ما تجيش وبالتالي غتكون هنا او ان تي. La petit b donc je complète par son bien son. Les artistes واش étaient des êtres simples ou les artistes mon, ton, sont. Donc, était. S-O-N-T. Regardez Khalid. Son atelier, mon atelier, ton atelier. Et donc, S-O-N. C'est sa chambre. Son travail, peindre des tableaux qui sont exposés, qui étaient exposés. Voilà, جاية هنا été وبالتالي غتكون SONT. Les grands musées, son modèle, mon modèle, ton modèle, إذا son modèle. La beauté de son pays, mon pays, ton pays, donc هنا عاوتاني SON. Voilà, nous avons bien respecté la règle اللي عطاونا في الدرس. Et c'est la fin de cette séance concernant les homonymes en on sans son.